Abafowethu, the truth must be told, singaloku esikhohlisana. MK vele sangenela imali. Mina nje ngiyibeka mina ngesingami ngangenela imali mina bafowethu ku-MK. Sinalabangani bami labesangena nabo. Injalo indaba uZikodelo uPhumelo Obala waveza iqiniso lemsulwa ukuthi-ke kwi-MK bangenela imali kanye nozakwabo. Bayaziwa futhi labo zakwabo akhuluma ngabo badumile kuyona i-MK party. Angifisi ukuthi uzwe ngami kodwa-ke nantu udaba lusaqhubeka. Abafowethu, the truth must be told, singaloku esikhohlisana. MK vele sangenela imali. Mina nje ngiyibeka mina ngesingami ngangenela imali mina bafowethu ku-MK. Sinalabangani bami labesangena nabo. Yathi mayiqala u-MK ivela. Sathi-ke na asiyijoineni le nhlangano ngoba inhlangano entsha. Siyoba bokuqala bayodla ama-benefits enhlangano. Singalokho nje sikholisana sizazi ngene lokusebenzela iqembu kwasha kwacema kwavutha amalangabi here. Uthi imali sasizoyidla kanjani kodwa kona sasingene ukuzodla imali enhlanganweni bafowethu. Ngeke siloku esikholisana bafowethu. Ngabe kuthiwa sasingenele kona kuye eParliament noma kuba wo-Premier noma kuba wo-Minister noma yini. Hayi kona vele sasingenele imali ku-MK bafowethu. Sezwe kuthiwa-ke na o-Minister bahola 120,000 ngenyanga. Sezwe kuthiwa-ke na i-Parliament member ihola ngaphe ko-100,000. Sasingena ukuthi siyohlala-ke eParliament siyohlala noma singeke senze lutho kodwa kusala imali siyayidla. Hayi khipha imali sasipenda amarala amaningi ayenziwa yithina lana mfethu siqasha abaculi mfethu mfethu siqasha amatekisi mfethu. Cha vele sasingenela imali ku-MK bafowethu. Mawutshala imali ulindele ukuzophumani wena? Ngikubuza nje wena. Utshala amazambane ulindele ukuzophumani beetroot? Sasitshala imali asilindele imali la khona lapho. Cha vele sasimina nje vele ngangifuna imali ku-MK bafowethu. Qiniso lihle. Ngale kokulonge ngimkhohlisa bafowethu ngithi hayi. Inhloso yami ukusebenzela abantu. Cha abantu sasisobasebenzela phela bafowethu. Kodwa into eyahamba phambili imali. The truth must be told. Yabona? Ngalokho nje sikhohlisana mfethu sasingenela imali. Sinabangani bami labesangena na.